А в сегодняшнем видео-мастер-классе я покажу вам, как сшить красивый наряд моряка. Такой наряд моряка мы будем с вами шить для нашей уточки, которую мы с вами шили в предыдущем видеоролике. Поэтому, если вы не видели этот видео-мастер-класс, посмотрите его, он очень интересный. Ссылочку на него я оставлю внизу под видеороликом в описании. Этот наряд моряка очень довольно-таки универсальный. Он подойдет и для других ветровых игрушечек, а также и на кукол. Не забывайте о том, что я вам даю основу для творчества, так что можете дополнять такой комплект еще какими-то интересными дополнениями. Чуть-чуть попозже в видеоролике я вам накидаю парочку идей. Ну а сейчас хочу уточнить, что такой комплект мы с вами шьем из мягкого фетра. У меня, кстати, здесь корейский мягкий фетр 1 мм толщиной и австралийский мягкий фетр. Корейский мягкий фетр мы используем для пошива шапочки. Вот белая основа — это и есть корейский мягкий фетр. Все остальные детальки мы с вами будем шить из австралийского фетра. Отличный фетр, что корейский, что австралийский, рекомендую для использования. Ну и я и вам обещала немножечко накидать идей для декорации такого комплекта. Смотрите, я знаю, что продаются на Валберисе, на любых других, мне кажется, маркетплейсах можно порыскать. А у кого есть доступ к Алиэкспрессу, я думаю, что там уйма будет таких интересных, классных миниатюрок именно в морской тематике. Вот ими можно будет очень круто дополнить шапочку моряка. Опять-таки помпончик. Здесь мы с вами будем делать фетровый шарик. Можно же сделать по-настоящему настоящий помпончик. Так что тут уже экспериментируйте, как вам больше нравится. Если у вас после просмотра данного видеоролика будут какие-то вопросы, вы всегда мне можете их задать внизу под видеороликом в комментариях. Я с огромным удовольствием вам подскажу и отвечу на все ваши вопросы. Ну и пользуясь случаем, я хочу вас пригласить в свою платную подписку. Оформив такую платную подписку, вы получаете доступ ко всем моим видео-мастер-классам, выкройкам, шаблонам и проектам выкроек. А это, извините меня, на минуточку более 150 уже видео-мастер-классов. Все подробно рассказано, показано, и уверяю вас, вы точно найдете себе занятия по душе. Есть из чего выбрать. Это огромная библиотека, которую я постоянно пополняю новыми мастер-классами, новыми выкройками, новыми идеями и вдохновляю вас на творчество. Так что присоединяйтесь, я буду рада каждому. Стоимость такой платной подписки довольно-таки минимальная за тот объем информации, что вы получаете взамен. Вас стоимость не должна смущать. Но даже такой небольшой ваш вклад в мое творчество уже расправляет мне крылышки и дает мне свободу этого творчества. И я с огромной радостью и удовольствием и возможностью, без угрызения совести, могу вам придумывать новые мастер-классы. Так что подключайтесь, присоединяйтесь, я буду рада каждому. Такую платную подписку вы можете оформить в социальной сети ВКонтакте, ВК Донат, или же на сайте Boosty. Сайт Boosty — это международный сайт, и там могут оформить платную подписку жители из любых абсолютно стран. Так что присоединяйтесь и не забывайте, что такую платную подписку вы всегда можете отменить. Отменяется она точно там же, где вы ее оформляете. Так что не беспокойтесь. Если что, вы всегда можете ее отменить. Ну что, мои хорошие, ну а я с вами не прощаюсь, я говорю вам до новых встреч. Пока-пока. Пишите в комментариях, как вам такой видео-мастер-класс, кого шьем дальше. Up since 3, scrolling back where we used to be. Have truths in this late night chat, both of us knowing what it like that. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my rhyme. Take me back to the start, before the quiet and the scars. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. If only for a moment. If only for a moment. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment.
We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. I've been up since 3, scrolling back where we used to be. Half truths in this late night chat, both of us knowing what a lie that. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my rhyme. Take me back to the start, before the quiet and the scars. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. If only for a moment. If only for a moment. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. I've been up since 3, scrolling back where we used to be. Half truths in this late night chat, both of us knowing what a lie that. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my rhyme. Take me back to the start, before the quiet and the scars. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. If only for a moment. If only for a moment. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. We were sparks on quiet streets,
Two hearts finding where to meet, but life pulled us apart, left me talking to the dark. If I call